Ukiaq aallakaatinneqalerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu. Aluukkut isiginnaartut tamassi, Unnungi aallartippoq. Isiginnaarluarisi. Tassa kingullermik eqqorneqanngitsoortut 3500 kronit makitsissutigeqqaalaassavagut. Taakkuninngalu makitaasoq Lili Mikkelsen Nuumminngaanneersoq. Pilluarit, 3500 kroninnapputit. Tassa unnummut pisarnitsitut maani issiaqatissannik pulaartoqartussaammata. Taamatullu aamma nipilersortugut pulaartoqarumaarlutik. Taakkua saniatigut 1717-imut SMS-erluni unammisitsinerit ingerlattussaavagut, tassa unnu 1, unnu 2 aamma unnu 3. Taakkuali tikitsinnagit unnuk manna illoqarfik Karsi Bingomi aallaavigisassarput, sorliunersoq takoqqaarallartigu. Tassaavorlu Aasiaat. Taava tassa imaappoq, maannakkorpiaq Aasianniittoriaqarputit nunaqarfinni nunani eqqaaniittuni. Erniinnannguarlu Facebookimi quppernitsinnut Karsi Bingop assitaa ikkutissuarput. Taassumalu ataani allaffissartaatigut telefonnummer sianerfissarput ilanngullugu peqataanissannut nalunaarsinnaavutit. Oqareernittut erniinnannguaq 1717-imut SMS-erluni unammisitsinerit aallartingajalerput. Peqataanissannut nalorniguit una ilitsersuut takuinnariaruk. Hallo isiginnaartoq. SMS-imik eqquiniaanermut ilaarusuppit? Nalornillutillu. 4000 kroner, 6000 kroner, kiisalu 10.000 kroner eqqorusuppigit? Taava aana ilitsersuut. Oqarasuaat tigoriarlugu allassavat unnu 1, unnu 2, imaluunniit unnu 3 nassiullugulu 1717-imut. SMS-erneq ataaseq 8 kroneqarpoq. Maannakkullu SMS-erneq siulleq aallartippoq. SMS 1717, unnu 1. Unnummut isiginnaartitsisarnerup silarsua eqqartungaatsiartussaavarput. Uagut illit isiginnaartitsisartumik arlaannik aalajangersimasumik nuannarisaqarpit? Suu. Rowan Atkinson, Mr. Bean, nuannarisorujussuuara. Soormita? Rolleminut pulavissortarami taavalu torrallaajuaannarluni. Pissusaa tamarmi pulaffigilluartarami tiguartinnartumik. Mali, illimmi aalajangersimasumik nuannarisaqarpit? Naa, aalajangersimasumik nuannarisaqanngilanga, amerlasuut nuannarivakka soorlu filmiliartittartukka. Christian, illimmi? Aamma uanga aalajangersimasumik nuannarisaqanngilanga. Kisianni filminik nuannarisaqartorujuuvoq. Kilianni, illit aalajangersimasumik nuannarisaqarpit? Mikillunga imaattoq. Dirch Passer filmi tamaviaarluni katersornikuuakka. Taavalu Aage Bro aamma ilaatigut assut nuannaartaralugu kisianni aamma kalaallini Aage Olsen nuannarinerpaarpaarpaara Rowan Atkinsonitulli imaattoq. Inuttaaffigisani imaattoq pulaffigisaramiuk. Kisianni aamma tulunni Chaplin nuannarisorujussuuara. Aa. Tassa unnummut oqarnittut isiginnaartitsinerup silarsuaa pulaffigingaatsiartussaavarput. Kikkullu pulaartuussanersut takoriartigit. Pulaartussaq siulleq isiginnaartitsisartutut ilisimaleqqaarparput 2011-mi filmimi Qaqqat Alannguimi peqataagami. Ullumikkut erinarsortartutut ilisimalernikuuarput Ulla Bandimi. Tassaavorlu Ulla Larsen Lennert. Unnummut sammisassaq annertooq tassaavoq isiginnaartitsineq. Pulaartussammi aappaata isiginnaartitsineq inuuniutiginiarsarivaa. Islandimeeqqammerpoq TV-seriemi Skandinaviamiunoortumut filmiliaritikkiartorluni. Tikilluaqqusiuk Connie Christoffersen. Ulla, Connielu tikilluaqqutoorutsi. Ulla, illit aallarniutigeriarutsigit, ilisarititsinermi oqartoqarneratut Qaqqat Alannguini inuttaannikutut ilisarisimavatsigit. Taassuma aamma saniatigut erinarsornermi aamma ilisarisimavatsigit. Taakku tikinngikkaluarlugit illit imminut qanoq ilisaritittarpit? Ja, Ullamik tassa ateqarpunga. Ulluinnarni meeqqanik suliaqarnermut nuannarisaqartorujussuuvunga, meeqqanik sulinermut nuannarisaqartorujussuuvunga. Taava taassuma saniatigut tassa erinarsorneq angerlarsimaffimmi taavalu tusarnaartitsinermi sammisarivara nuannaralugu. Connie, illit isiginnaartitsisartutut aamma TV-mi saqqummiisartutut ilisarisimaneqarputit. Taakku tikinngikkaluarlugit illit imminut qanoq ilisaritissagaluarpit? Maniitsormiuuvunga. Maniitsumi peroriartorpunga. Tassa ilinniartitsisutut ilinniagaqarpunga aamma ilinniartitsisuunikuuvunga ukiut pingasut. Kisianni massakkut isiginnaartitsisartuullunga. Ja. Ullumikkut sulerivit? Ullumikkoqqissaaq tallimanngornermi. Tassa ullumikkut suna suliaraajuk? Massakkut isiginnaagassiaq Homo sapiens Niviaq Korneliussenip atuakkiaaninngaanniit aallaaveqartoq suliarivarput isiginnaartitsisarfimmi. Taava angallakkumaarparput nunatsinni maajimi. Pissanganaq. Ja. Oqarnertut ilinniartitsisutut ilinniagaqarputit aamma suliffiginikuullugu taanna. Qanoq ilillutit isiginnaartitsisarneq soqutigilerpiuk, qanoq pulaffiginikuuiuk? Siullermik 2007-imi ilinniartitsisunngorniarlunga takoriasaarpara plakateq, tassa ukioq ataaseq silamiuni isiginnaartitsisartutut ilinniartussarsiortut, tassa misiliiniarlutik ilinniartussarsiortut. Taava tassunga misiliivunga ingerlaqqillungalu. Taava tassunga tassani pulaffigeqqaarpara isiginnaartitsinerup silarsuaa. Taavami ilinniartitsisooreerlutit, qanoq ima, uummaa massakkut isiginnaartitsisartunngoruma. Imaluunniit qanoq taanna tassami eqqarsaatigilerpiuk ilinniagaq taanna iluamik aallutilerusullugu? Tassa ilinniartitsisuuninni paasivara inuit allat sullittorujorujussuullugit. Taava eqqarsaatigilerpara qinnuteqarfissanngormat isiginnaartitsisartutut isiginnaartitsisartunngorniartutut qinnuteqartoqarsinnaasoq. Taava tassa taanna silarsuaq pulaffigilaareernikooriarakku pileritsappunga taavalu allat aamma ilisarisimasakka aamma qinnuteqarniariarmata. Taamaammat aalajangerpunga, nå, uanga imminut sullinniarpunga. Torrak. Ulla, illimmi qanoq taanna silarsuaq iserfigaajuk? Uanga tassami silattuutiga meeraallungali soqutigisorujussuuara aliikkusersuineq. Assigiinngitsutigut aliikkusersuisarneq immaqa aallartiffiginikuuara bamsikka angajugalugit isiginnaartoralugit. Isiginnaartitsisuusarneq nuannarisorujussuuara. Taava tassani maluginikuuara alliartorninni soqutiginnittuullunga ilumut. Ima isiginnaartitsinerusinnaavoq aamma erinarsorneq. Tassami aliikkusersuineq taanna nuannaralugu silattuutigivara. Ja. Taavami arlaatigut soorlu Sisimiuni isiginnaartitsisartoqatigiinni peqataasarpit imaluunniit? Peqataanikuuvunga, ukiorpaalunngikkaluarpoq kisianni piffissami sivisoorujussuanngikkaluartumi isiginnaartitsisartutut peqataanikuuvunga aamma nuannarilluinnarlugu aallunikuullugu. Filminuku aamma isiginnaagassiat sisamat peqataaffiginikuugatit suunuku? Siullermik pujortartitsinaveersaarnermut tunngasoq meeraalluta 12 missaani ukioqarunarpunga. Makkeraagut Company peqataanikuuvunga. Taava taassuma kingorna inuusuttuaranngornikuullunga Ujarneq suliaqarniartoq, kiniani killeqaleraangat taamatut taagutilik peqataanikuuvunga. Taavalu aamma allamut, suliaanut aamma isiginnaartitseqataallunga peqataanikuuvunga. Taava ilisarisimaneqarluartumut inuttaaqataavunga Qaqqat Alannguit. Qanoq ippa filmiliamut taamatut peqataalluni? Anusinngornikuunngeqaanga, nuannariuaannarpara aamma takorloorsinnaavara siunissami periarfissaqartillunga tassaniittuarusullunga, nuannarilluinnarpara aamma inuttut pissarsiaqarnartarnermik. Ja. Aamma Qaqqat Alannguini inuttaanissarnut aalajangernerit immikkut oqaluttuassartaqarpoq. Ja. Tassa qujanartumik ilaqutaqarpunga tapersersuisorujussuarnik meeraallungali. Taamani Qaqqat Alannguani aperineqarama, Aasianni GU-rpunga. Taavalu ataatikkoortoriasaarama GU-mi misilitsinniaruma taava Qaqqat Alannguani naapinneri aallartereertussaagamik. Taava peqataasinnaassannginnama tassani. Taava kisianni Qaqqat Alannguini peqataaniaruma taava GU-mi misilitsissinnaananga. Taava aalajangertariaqarnikuugama taakku arlaat sorleq perusunnerunerlugu. Tassa angajoqqaakka oqaloqatigalugit qujanartumik eqqaasinnikuugaminnga, nuannarisariuaannariga taanna isiginnaartitsineq. Taamaammat sunaluunniit qineraluarakku akueralugu. Qujanartumik, qujajuaannarpunga massakkut tikillugu. Qaqqat Alannguit toqqarnikuuara. Kingornalumi aamma GU-rnerit allatut nangippat. Ja, ilaa, ingerlalluartorujussuuvoq qujanartumik. Suu. Uterfigeqqissaatsigit. Connie, illit Islandimeeqqammerputit. Isiginnaagassiaq 2020 inuttaaffigalugu. Qanoq taanna inuttaaffik tiguiuk? Tassa siullermik oqaatigissavara, suli atia nalugallarparput. Kisianni tassa massakkorpiaq taamatut taaguuteqarpoq. Kisianni allanngorumaassajunnaarsisoq ilimasaarneqarpugut. Siorna maangartoqarpoq, ilitsersuisussat misilitsitsiartorlutik taava tassa qaaqqusaavunga tassunga misiliiartorlunga taava kingusinnerusukkut taava tusagaqarpunga, nå, peqataasinnaavunga. Qanoq ippa? Inuppassuugunartusi soorlu. Ja. Tassa sulisut isiginnaartitsisullu ataatsimut 300 sinnerlugit peqataasimapput. Annertoorujussuuvoq. Taava imatut annertutigivoq assigiinngitsut pingasut piffiit immiussinerit ingerlanneqarput. Imaanngitsoq soorlu ataasiinnaq kisimi immiussilluni. Taava tassa aamma nangeqattaartuliaagami, qanormaa, episodit immikkoortut arfineq-pingasuussaagamik. Taamaammat aatsaat taama annertutigisumut peqataavunga, taavalu filmiliornerup silarsuaa aatsaavissuaq iserfigalugu. Nuanneqaaq, pissarsiaqarnaqaaq, taavalu pissanganartorujussuulluni sorpassuit assiliiviit tunuani inuppassuit, suliarpassuit assigiinngitsut. Nuannersorujussuuvoq. Soorluuna aamma kalaalerpassuugunartusi taakani, Kalaallit Nunaanni pisuusaartitaavut una Islandimi immiussineq. Ja. Kalaallit qassiuisi taakani? Qanormaa ullumi ippassaagunarpoq mailersigaluarpunga kisitsisiagiukkut puigorissi. Kisianni arlaqarpoq immaqa 100 tungaanut 80 sinneqqarunarpugut kalaallit peqataasut. Ilai soorlu Islandimi najugallit, ilai Danmarkimi najugallit, taavalu una Tasiilami pisuusaartinneqarami. Taamaammat kalaalerpaaluuvugut. Ilisarisimasagut kalaallit kikkut immaqa taasinnaavigit peqataasut? Tassa Kimmernaq peqataavoq, Angunnguaq peqataavoq, Hans Jukku peqataavoq. Taava niviarsiaraq aamma Juliami atilik aamma peqataavoq. Pilutannguaq, Angu, kikkorpassuuvugut, kikkorpassuunerpugut. Qaqugu-una saqqummertussatut naatsorsuutigineqartoq? Aappaagu. Suli nalugallarparput aappaagu qanoq ilinerani, kisianni aappaagu saqqummissaaq. Ulla, isiginnaartitsineq imatut scenemi aamma filmiliarineqarluni isiginnaartitsineq. Assigiinngissut aamma illit misiginikuuatit aamma illit. Ulla ilinnut qanoq assigiinngissusaa misinnarpa? Tassa nassuerutigisinnaavara uanga scenemi toqqaannartumik isiginnaartitsillunga pissanganerusarpunga. Tassani, tassami improviserersinnaasariaqarama ila kukkugaanni utertoqarsinnaanngilaq. Taava kisianni filmiliortinnermi taamaakkami. Torrallanissaata tungaanut uteqattaarnittoqarsinnaavoq filmiliaritilluni. Taava kukkugaanni tassami aallaqqaataani piareersaqqeriarluni uteqqinneqarsinnaalluni. Taamaammat allaanerungaatsiarpoq. Annartaa. Connie, illimmi? Ja, tassa Ullap oqaatigisai ilisarnartorujussuupput. Tassa filmiliaritilluni nammineq soorlu piumasarineqarsinnaavoq, uteqqilaarsinnaavarput, taavalu immaqa soorlu sivikitsuararannguaq atorneqartarpoq immaqa 3 sekundinuinnartussaagaluarluniluunniit taanna uteqattaarujoorlugu. Kisianni isiginnaartitsisarfimmi isiginnaartitsilluni unittoqarsinnaannginnami ingerlaannaavittariaqarluni. Taavalu uanga malugisara aamma assigiinngissutaat misigissutsit isiginnaartitsisarfimmi isiginnaartitsilluni atornerujorujussuuakka uanga. Filmiliaritinnermi katajaarnarnerusarami inuttap misigissusai. Uanga isumanni taamaappoq. Uneqattaarluni filmiliorneq pissutigalugu. Taavami suna nuannarineruiuk soorlu scenemi isiginnaartitsinermi imaluunniit filmiliorluni? Uanga filmiliortinneq misigivunga nuannarinerullugu. Aamma misilittakkakka kingulliit eqqarsaatigalugit filmiliaritinnermiinnerujussuugama. Ukiorpassuanngorami massakkut scenemi uanga isiginnaartitsigama kingullermik imatut soorlu eqqaamaarujussuanngilara. Taamaammat filmiliortinneq uanga taarusunneruara. Connie, illit? Uanga isiginnaartitsisarfimmi isiginnaartitsineq uannoorpasinneruvoq, massakkut eqqarsaatigilerlugu. Isiginnaartoqarluni toqqaannartumik soorlu maani inimeeqataallutik isiginnaartut. Taakkua pikkunarnerusarami tunniussiffigalugit taavalu qisuariaataat takusinnaallugit aamma utertiffigineqarnartarami. Taava kisianni filmilioritinni aamma pissanganarpoq allatut. Ja. Suu. Oqarpusi ila imatut scenemi isiginnaartitsinermi kukkugaluaraniluunniit utertoqarsinnaanngilaq. Kukkuneq arlaatigut annaanniarsarisariaqarpoq. Illit arlaatigut misilittagaqarfigaajuk tamanna? Ja. Annikitsuarannguaq eqqaamavara isiginnaartitsilluta Aasianni. Taava siuninniittup oqaasissani puigortooramiuk. Taava uanga tulliuttussaallunga. Taava utaqqigaluarakku tassa oqaatiginissaa. Kisianni taava oqaasissaraluaq oqaatigigakku. Taava paarlaatiinnarpugut uanga oqaasissaraluara oqaatigiinnarlugu. Taava aaqqippoq taamaasilluni. Ulla, illit arlaatigut isiginnaartitsisarneq ingerlateqqikkusuppiuk? Tassami massakkut nipilersornermiinnerujussuugaluarlunga misiginikuunngilara qimallugu. Aamma Takorluugarivaara siunissami aallussinnaallugu. Massakkut periarfissaqalernikuugami ila aamma maani Nuummi Nunatta Isiginnaartitsisarfiani isiginnaartitsisartunngorniarnissaq. Tamakkua soqutigivakka. Soorunami oqarsinnaanngilanga imaassaanga. Kisianni pilersaarutaavoq siunissami taanna ingerlaffiginissaa. Aap. Una Qaqqat Alanngui filmi peqataaffiginikuusat immiussinisi illit qanoq eqqaamasaqarfinngiviuk? Piffissaannerpaartaa tassa nuannersorujussuarnik eqqaamasaqarfigivara. Peqqissiminikuunngeqaanga peqataanikuugama aamma ilinniarfigingaatsiarnikuugakku inuttamut allamut pulallunga. Taannaallunga, tassami ullormiit ullormut inuit marlunngorsinnaallunga. Assut ilinniarfigingaatsiarnikuugakku eqqaamasaqarfigaara amerlanerpaat nuannersoq eqqaamavakka qasusaraluarluta. Kisianni nuannersorpassuupput. Joo. Erniinnannguaq uterfigeqqissuutsigit. Massakkut nipilersortunik tusarnialerpugut. Nipilersortummita ullumikkut kina pulaartorivaat? Unnummut erinarsortussarput Nuussiamini kuultinnannikuuvoq. Timersornermilu aamma kuultinnanniarneq inuunerani annertusimaqaaq. Ilami timersuutit assigiinngitsut pingasut ataatsikkut aamma ingerlatarinikuummagit. Erinarsortussarput tassaavoq Rina Møller Lorentzen. Maannakkullu SMS siulleq naavoq. SMS 171702 aallartippoq. Milu makitaasoq tassaavoq. Jens Isak Storch, Qasigiannguaninngaanniit. Isiginnaaginnassuutit unnuk ingerlanerani aningaasat eqqukkatit aamma makitsissutigiumaarpagut. Rina, ingilluarit. Qujanaq. Illit erinarsortartutut ilisarisimavatsigit aamma timersortartutut. Taakku tikinngikkaluarlugit illit imminut qanoq ilisaritittarpit? Rinamik ateqarpunga, Qeqertarsuarmi peroriartorpunga. Qeqertarsuarmiuuvunga. Ulluinnarni massakkut Ilisimatusarfimmi atuarpunga. Saniatigullu Oqaasileriffimmi sulillunga. Tassa taakkua massakkut inuuninni aallutarivakka. Taava piffissaq kingulleq erinarsornermut uteqqikkusukkiartuaariarama periarfissaq una tigullugu misiliivoq. Torrak. Rina, 2013-imi saqqummersitsivutit John G. Sandgreenip suliai taalliai erinnialu atorlugit. Erinarsorneq qanoq pulaffiginikuuiuk? Immaqa imatut oqaruma, meeraallungali timersortartuusuaannarnikuugama, imanna erinarsornerup silarsuaaniinnikuunanga, erinarsorujuinnartarlunga tassa Tjørnip tusaanikuugamiuk erinarsortunga. Taava tassanngaanniit Tjørni: Qaa, Rina, CD-liussuugut. Tassa misilinnikuuara. Tassa 2013-imi saqqummernikuu. Kisianni taassuma kingorna immaqa misilittagakippallaarnera tassani aporfiunikuuvoq. Nammineerlunga erinarsortartutut misilittagaqarpallaanngeriarama scenemiinnissaq imannak piareersimavallaarnagu, piareersimaffigivallaarnagu, sceneskrækkeqalernikuugama. Taannalu sivisoorujummik atornikuuara. Aatsaallu massakkut ukiut arfinilinngulertullu saqqummerneraninngaanniit erinarsorusuttaleqqinneq pigileqqagakku. Uteqqikkusullunga misilerarujoorpunga. Nuanneqaaq takullutit taamatut. Aamma saqqummersitarsi kuultinnannikuuvoq. Suu, tassa ukioq ataaseq marluk qaangiummata kuultinnannikuuvoq. Suu. Suu. Tunisaanera ajorsimanngilaq. Taamalu massakkut piffissami uani CD tuniuminaanerulernikuutigisut. Suu. Taava qanorippa immiussilluni oqarnertut erinarsornermut misilittagaqanngivipputit. Immiussinermi taava qanoq ingerlava? Immiussisarpugut Tjørnipalaajaraq studiomi, Tjørnip sinittarfiani taamani, angajoqqaavisa angerlarsimaffianni. Tjørni nammineq sanasarnikuuai tamaasa, nipilersornertai taallartai tamaat. Nammineq tuniminut immiuteqqaartarnikuuai, naqqani tamaat suliaralugu. Taava piareeraangamiuk aggeqqusarnikuuaanga. Taava tusarnaaqattaalaariarlugu uanga tunera ujalaariarlugu. Aamma nipilersornera tamaavissuisa aamma allanngorteqqillugit, taamaalilluni Tjørnip una CD-liarput suliarujussuarivaa. Tassa angerlarsimaffianni immiuterujoortarnikuuarput tassa. Assa. Angajoqqaavisa suu. Sulersuarsimavoq. Imaattoq, qanoruna aperiniartunga. Aap, una sceneskrækkeqalersimanerit eqqaavat. Qanormi taanna qaangerniarlugu iliuuseqarnikuuit? Inuuninni assigiinngitsorpassuarnik naqqusaagaqarnikuugama. Taava aamma anaanaqarama katsorsaasumik. Assigiinngitsut aqqusaarnikuuakka, imanna inuk uninngaannartuunnginnama. Soorlu aamma timersornermi imaattuaannarnikuugama, soorlu assersuutigiinnarlugu badmintonimi finalerlunga ajorsarlunga uniinnarsimasuuguma pissartanngorneq misiginikuussanngikkaluarpara. Taava tassa ila tassani nammineq qanoq iliuuseqarusuppunga, pissartanngorusuppunga, suut aqqutit atorlugit angusinnaavara. Taava sceneskrækki kisianni sakkortunermut uanni aperineqaraangama koncerterparujussuit unitsiinnartariaqartarnikuuakka, nuannerunartorpassuugaluartut. Kisianni tassunga taanna sukataartarnera atorlugu timersornermiit uunga saatseriarakku eqqarsartarnera. Ersigiinnaraluarukku uninngaannaraluaruma nikikkunnanngilanga. Erinarsortaleqqikkunnanngilanga taavalu aamma ajuusaarnartarluni Tjørnip suliarujussua. Taamanna uninngatiinnarlugu inuit nuannarineqarami aatsaat kuultinnannikuuvoq. Taava uangaalluni ajuusaarnartorujussuusarnikuuvoq nuannarinnittunnguit koncertertissinnaanagit. Aperineqartuaannarlungalu ulloq manna tikillugu qaqugu koncerteqqinniarnerlunga. Taava tassa ukua periarfissat kingulliit takkutillattaartut tamaasa imminut qaangeqattaarlunga unammivakka uteqqikkusukkama. Ersineq unamminngikkaanni ajugaaffigineqarsinnaannginnami. Suu, torrak. Ilissimi arlaatigut sceneskrækkinik ittoorneq arlaannik misiginikuuisiuk? Arlarsi allartikkusunneq. Uanga siornatigut tassami meeraaninni, inuusuttuaranngornera ilanngullugu ittoortuunikuuvunga tunuarsimaartoq. Aamma taamaammat tupaallaatigilaarpara isiginnaartitsisartunngornera. Takorloornikuunngisaannaraluarpara isiginnaartitsisartunngornissara. Kisianni tassa Rina oqarneratut killissaq qaanginngikkaanni ersineq unamminngikkaanni qaangerneqarsinnaannginnami. Taava ilinniartitsisunngorniarninni tassa oqallittarnerit. Uanga inummut tunnganngikkaluartoq kisianni soorlu ilinniarnitsinnut tunngasut oqallittarnerit isummat assigiinngitsut taakku uannut sungiusaaterujorujussuunikuupput, eqqarsartariaatsip eqaallisarnissaanut. Ulla illimmi? Ja, soorunami. Nuannarisorujussuusarpara inuit, imatut oqariartuusartarmata illit ittoorneq ajorputit. Taama. Taanna nuannarisarpara. Aamma nukittoqqutigisarpara. Imatut meeraaninni sceneskrækkeqarlunga sutut misigivallaarnikuunngilara ilaquttakka ilagisarakku uanga. Ilaqutariilluta appisimaartaratta. Taanna eqqissisimanaqutaasartorujussuugami uangaalluni. Aamma pisussaannartut isigisarakku angerlarsimaffimmilu scenemilu appisimaqatigiinni taanna pigigatsigu. Taava kisianni nammineq alloriarnialerama kisimiillunga. Tassani sceneskrækkeqarlunga misigisalernikuuara. Allaat eqqaamassavarpara maani appisimaaqqaartussaallunga. Pissangangaarama, ajugaarama peqqissimillunga appisimaarnialerama, nerisinnaanerlunga, nerrivimmut puinnarlunga tamakku misiginikuuakka. Kisianni qujanartumik erinaq siulleq, appinneq siulleq aallartikkaanga tassa silarsuanut pulasarpunga. Taannanngortarpunga inuit malugisartagaat. Rina, imaattoq. Ilulissani appisimaarnikuuvusi. Silami. Appisimaarnissi ikittunnguit ilaanni. Aamma qujanartumik taanna oqaluttuassartaqartippat. Suu, taamanikkut inuiattut ullorsiorluta, silami appeqqusaariaratta tassa. Ilulissanilu Murphymi appisimaaqattaariaratta akuersigatta. Taava festernikuukujulluta, nipilersornikuulluta aqaguani inuiattut ullorsiortunukaratta anorlerami, anorlingaatsialaarluni. Taava erinarsornitta ingerlaannaq assorujuk panertoorama. Aaqqissuisunut aperigaluarlunga arlaannik imissannguanni peqarpisi soorlu tunilaarsinnaavisiga suuteqanngitsut. Taava naggataani normut kingulleq atorlugu. Panertoornermik kisianni siggukka kigutinnut nippukkut. Taavalu aammaluunniimmi atugarput tassani højttunerpaaffigisarta-, tassami nillianerpaaffigisartakkanni. Panertoornermullu. Nilliariaraluarama uniorlugu inorlugu. Panertoornermut. Ulla, nammineq oqarnittut, bandeqalernikuuvutit. Qanoruna pinngoriasaartoq taanna bandi? Ima, tusarnikuugakku maani Nuummi karaokertoqartartoq. Taava maanga Nuummut tikinnikuugama, inuuninni naqqanniffeqarnikuuvunga. Taava maanga Nuummut tikikkama aalajangernikuugama, nå, tassami imminut ilinniarusuppunga soqutigisakka suuppat. Taava nipilersorneq erinarsorneq soqutigisorujussuuara. Taava reaktornikuuvunga, karaokeriartarlunga. Taavalu taanna Irina eqqaasaatut imaattoq. Killissara qaangerniarlugu. qaangerlugu imminut misilittarlunga. Taava taamaalluta takkukkami angut nalulluinnagara piaarilaarfigalunga saakaanga sumut efter. Sunaaffa napaatsiaq. Passertorput massakkut. Imaat tusaasimallunga soqutigalunga aperigaanga. Taava taassuma kingorna attaviginikuuaanga. Taava sunaaffa bandioreersut. Taamanikkut Filimuukkut Kaaleerarlu napaatsiarlu pingasuusut. Taava misiliinikuuvunga. Misiliiginnarnermik aallartikkaluarpugut taava kisianni tassa naapittussaasimagatta taakkuulluta ingerlarsorujoorpugut. Taava massakkut nutaamik guitarertortaarnikuuvunga aamma angerlamik atilik, Kaaleeraq meerartaarmat. Suli ingerlavugut nuannertaqaaq. Nuanneq. Taava Nuup avataani aamma soorluuna appisimaariarnikuususi. Suunuku tikinnikuugisi? Ja, Ulla bandimi marloriarluta Ilulissaniinnikuuvugut. Taava pilersaarutit allat takkutillaatalernikuugaluarput, taava kisianni meerartaattuunneri aamma soorlu massakkut anaananngortussaavunga, taava pauseqqagallarpunga. Soorlu taamatut unikaallalaarpugut meerartaattuunerput aamma peqqutaalluni. Aa, suu. Rina, illit håndboldertartutut målmanditut ilisarisimasorujuutsigit aamma ukiorpassuit GSS-imi peqataasartutut. Aamma Qallunaat Nunaanni. Ukioq manna soorluuna peqataanngitsutit GM-ertoqarnerani? Tassa siorna GM-imi peqataareerninninngaanniit seeqqoraana imertanittarami, lægebetændelseqartarama. Aasaq tassa bruttolandsholdinut ilannguteqqinnikuugaluarpunga. Tassa seeqqulunnikuunera uniffiunikorujussuuvoq. Taava tassa aasaq seeqqulungaatsiariarama paasinerlunga ilerlugu sunerlunga, napparsimmavimmi misissortillunga, gigteqarnersunga, kisianni napparsimmavimmi akissutissaqartinneqanngitsoq. Taava nammineq misissuillunga assigiinngitsunik atuakkami Katsissiorpimmi nassaarnikuuvunga. Nammineq nerisaat atorlugit, timi katsorsarsinnaallunga. Aa. Tassa taanna kinguaattoorutaavoq. Massakkut håndboldersinnaavunga. Taakkuninnga nerisanik nalinginnaasuupput soorlu hindbærit, kingutaarnat. Smoothiliullattaartuaannarpunga ullormut naatitat assigiinngitsut pingasut minnerpaamik nerisarlugit. Massakkut ilaasinnaagaluarpunga. Kisianni GSS-inut uteqqinnikuugama, tassa landsholdinut sukataarniarlunga aalajangiusimanikuugaluarakku sukkaannaaterusullunga. Kisianni januaari tamaat misilitseqattaarsinnarluta aatsaat aallarteqqikkama soorunami ukua ukioq naallugu timersornerup iluani pimoorussillutik ingerlasimasut taakkua pingaarnerpaajuaannarput sumiluunniit. Tassa taakkua massakkut GM-ertuni arnani peqataapput massakkut. Taava uanga taakkunani massakkut inissaqarnanga. Kisianni ajorinngilara aamma ulapittuugama massakkut atuarnera sakkortulaarami uannut. Suu. Aamma timersuutinikut arlalissuit ataatsikkut ingerlatarinikuugitit. Håndboldi saniatigut suunuku timersuutit ingerlannikuugit? Meeraallunga arsartaleqqaarnikuuvunga. Taava tassa arsartuaannaavinnikuuvunga, badmintoneqalermat badmintonertalernikuuvunga Qeqertarsuarmi 2003-mi. Ataatsikkut taakkua timersuutit marluutillugit ingerlateriarlugit Danmarkimut badminton collegeriareerlunga, Aasiannut GU-riartussaanikuugaluarama kisianni taakani tassami taamanikkut piffimmi tassani periarfissaqarpallaanngeriarama aamma GU-riarnikuugama. Taava kisianni meeraallungali ataatagama håndboldertartuunikooriarmat soorlu håndboldertartoorusussuarlunga. Taava tassa maanga GU-riarama håndboldimut aallarteriasaaginnarnikuuvunga. Taava ila assigiinneq ajorput ingerlariaaserit, assigiinneq ajornikuupput. Ilaannikkut tamaasa ataatsikkut pingasut ingerlattarnikuuakka. Ilaannikkut marluutillugit. Kisianni soorlu Danmarkiliarama soorunami håndboldiinnaavoq taamanikkut. Suu. Oqarnitsitut saqqummersitaq kuultinnannikuuvoq Rina. Aamma tassuunaannginnaanngikkaluaq kuulterpassuarnik soorlu peqarpasittoq. Qanoruna taanna eqqarsartaaseq sukataarluni? Uaniinnerpaavoq nammineq sinnattoqarnissaq immaqa. Aamma misileraallunga uanga nuannarinermut. Ila imminut inorseqattaalaarlunga assororneq misigilaarlugu. Tassa qanorluunniit ilaannikkut meeraalluta timersuutit marluk pingasut tulleriisillugit 15-ileeqqammerlunga asoraara. Nukappiara. Qanoq. Uanga nukappiaraallunga sussaammat nukappiaralerillu. Nukappiaraagavit. Takusinnaannginnama. Arnaq eqqaarpunga 15-ileeqqammerlunga aannguatsiarsoraara. Aatsaat. Suu. Mobilit ilillugu allamut. Immaqaana uteriissuarta. Taamani eqqaamanngilara sorliit putukka ikkunneraa, suk naluara. Qanoq tassa? Ungasinnermut qaninnermullu amarluni putoqarat. Pingasuugaluarpunga. Naluiuk qassinik putoqarnerlutit. Ataasiinnaagaluaq. Quiffiit, aaqarfiit, anarfiit. Kapanni. Taanna nalusara eqqaamanerlu sorlermi piinnaq ungasinnerpaamik ikkuttoornikuugama annernaruluarpoq ilumoortumik. Misiginikuunnginnak. Naluara. Immaqami. Kisianni nuannisaruluarnikuuvugut. Naluaraluunniit ilaqaqqaatigut qassinik ukioqarnersoq. Immaqa 30. Taamatut isiginaanga kanngusaarinak. Taamanimi pissutsit allaagami. Sinniit maqaasineq. Ingasaal. Politeeqarfimmiit sianera. Haa? Uninngatitaasoq. Sooruna? Amaarluni biilersimagami taxasi biiligut atorlugit. Ja, taamatuaannaq kiisami paasisaavugut. Torma siluaruttoq imaaseriaannaat. Ilami aammaluunniit sinniit. Silaqarnani biilerneq nuannarigamiuk. Qassissaa. Immaqa qulit. Akililaarlugu immaqa politiani sissinnaaruttorlugu. Sianerfigeriaruk. Aas. Utaqqiisaat kisissavakka. Nå, kisereernikuuakka pisariaqanngilaq. Parnaarussiimmeeqili. Nammineq pisuuvoq lille Frida sivisunaartaami. Ingasaal. Karsi Bingo. Ja, tassa unnummut Karsi Bingornissatsinni illoqarfik aallaavigisarput tassaavoq Aasiaat. Unnummummita kina Karsi Bingossua? Hallo. Hallo. Hallo, kinamita oqaluuppara? Holger. Holger, qanoq naggateqarpit? F. Olsen. Olsen, aap. Suminngaanniimita illit peqataavit? Aasianninngaanniit. Aasiaat, yes. Unnuk bingup ingerlaassia nalunngiliuk? Suu. Torrak, taamaappoq immaqa aallartiinnariarutta. Kisitsimik taasiinnassagutit enit to-luunniit. En. En. Tadadadang. Aajuku. 500 kronit. Yes, taava. 500 kroniutitit ukua. 1500 kroninngorsinnaapput. Uku arlaanniippoq 1000 kroni etsimit to-miluunniit. Sorleq toqqassuugut? To. To. Yes, aajuku 1000 kronit. Holgerimi, aajuku 1500 kroniutitit. Uku 500 kronit annaasinnaanngilatit. Tassa qanorluunniit uani uniortigalaarutit 500 kronit nassuutit. Kisianni 1500 kronit 3000 kroninngortissinnaapput. Uku arlaanniippoq 1500 kroni. Ingerlaqqikkusussuit? Suu. Kisitsik sorleq etsit to tre-luunniit? To. To. Imaqarneq. Imaqarpoq. Aajuku 1500 kronit aningaasaatitit. Aasa, 3000 kronit aningaasaatitit. A/S-oorerpassuit. Ingerlaqqissinnaavutit suli uku 3000 kronit 5000 kroninngortissinnaavatit. Unioruit ukua 2500 kronit annaassuatit kisianni aajuna 500 kronit annaasinnaanngisat. Kisianni suli aningaasarpassuanngortissinnaavatit 5000 kroninnassinnaavatit. Ingerlaqqikkusussuit? Naa. Naamik. Okay, Holger. Aajukua 3000 kroniutitit. Pilluarit. Qujanaq. Attavigineqarumaarputillu aningaasat tigunissaat pillugit. Unnummullu peqataagavit qujanaq. Qujanaq, qujanaq. Tassalu unnummut Karsi Bingo. Maannakkullu SMS aappaat naavoq. SMS 171703 aallartippoq. Unnutuumilu makitaasoq tassaavoq. Augustine Lynge, Paamiuninngaanniit. Pilluarit, tassa unnummut aningaasat eqqukkatit makitsissutigissavagut. Ja massakkut ilissi nassatasi sammilaartussaavagut, siullermik immaqa illit Ulla. Aajukua CD marluk nassarpatit. Qanoruna ilinnut attuumassuteqartut? Ukua CD marluk, tassa ilaqutariiulluta albumiliornikuuvugut. Tassa silattuutiginikuuara tassa angajoqqaakka appisimaartartut, nipilersortartut, ataataqarpunga nipilersortartumik, taavalu ukua tassa CD-liagut amerlanerpaartai ataatama taalliaralugillu erinniarivai. Soorunami ilaqarpoq aamma, soorlu aatama taalliaani aamma imaqarpoq una siulleq. Taavalu aamma ilaqarsinnaallutik erinni ilisarnarsinnaasut. Kisianni amerlanerpaartai ataatama taalliaralugillu erinniarivai. Tassa taakkua silattuutiginikuuakka. Aamma maluginikuuaat angajoqqaatta, aamma erinarsorsinnaasugut angajugalu. Taava pilerisaartarnikuuaatigut, tassa akunnattoornangaluunniit pilerisullunga ilaarusuttarnikuuvunga. Qulingiluanik ukioqarlunga peqataaqqaarpunga, tusarnaartitsisut. Taava tassa taamanili peqatigiuaannarnikuuakka. Taava ukuninnga naammassisaqarnikuuvugut. Nuannersorujussuuvoq peqatigisarlugit taamatut. Assut nuanneq. Qassinik ukioqarpit saqqummersitseqqaarassi? Tagu. Uani siullermik 15 16-inik ukioqarpunga. Immiussigatta. Taava 2009 10-kkut missaanni taava saqqummersimassaaq. Ja. Taava saqqummersitsinersi sioqqullugu nipilersoriartarsimassuusi. Eqqaamavara kiiorallarama Aasianni ilaquttatillu nipilersortussaasasi uagut aamma appisimaarluta taakani GU-rnermut ila. Sumi appisimaartarpisi taava ilaquttatillu? Aasianni eqqaamasakka uanga tassa, hallimi niuffatitsisoqartoq appisimaarnikuuvugut. Taavalu aamma kommuni silataani appisimaarnikuuvugut. Aamma katersortarfimmi appisimaarnikuuvugut. Nuannersorujussuarnik ilaannikkut, tassanngaannaq. Pilersaarutaanngitsumik apperiasaartarpugut. Aamma ila uagut immiussiartortaratta Aasiannut. Taamatut ataatsimoornitsinni apperiasaarsinnaasarpugut. Aamma tamakku nuannersorujussuupput. Misigisarlugit. Torrak. Connie, illit nassatatit sunaana? Uanga nassatara Nasaq. Tassa taanna taasarpara sapiissutsip nasaa. Nammineq uanga tassa soorlu massakkut atorpara. Takutinniarlugu ittoornanga, sapernanga, eqqarsartitsinanga inunnik allanik nuannarigakku atorusuppara. Taava ilaannikkut angalatillunga soorlu nunanut allanut aallartussaagama atisarpara. Torrak. Ja. Qanoq isumassarsivit taamatut? Tassa oqareernittut, ittoortartuunikuuvunga taava aamma eqqarsartitsinerit, inuit allat eqqarsartillugit taanna atugarusorujussuunikuuara, taavalu immaqa aamma inunnut allanut sanilliuttarneq. Taava taakkua ilaatigut soorlu, qaangerniarlugit aamma atuakkani soorlu atuarneq imminut, qiviarsinnaanissamut atuakkani atuartarnikorujussuuvunga taavalu eqqarsalernikuullunga nå uanga inuit allat aqussinnaanngilakka, uanga inuunera annilaangarusaarlunga ernumarusaarlunga atornianngilara taava nalunartoqaqaaq imaassinnaasoq aqagu toqoriasaartunga tassami. Soorlu nasara atorsinnaatillugu atorusuppara. Unami una soorlu inunnik allanik eqqarsartitsineq immaqalu allanut sanillersuuttarneq. Qanoruna inummut kinguneqartartut? Tassa, kinguneri nuanniitsuujuaannarput, iluaqutissartaqanngillat taamatut oqaraanni. Soorunami allatut immaqa eqqarsaraanni soorlu. Nå, nuannaartorusaqarluni immaqa. Taava tassunga sanilliuttoqarsinnaavoq. Taanna sapinngippat taava uanga aamma sapinngilanga. Taanna nuannaartorusara taamaattalerusuppunga taava kajumissaatitut tiguneqarsinnaapput. Una ilissi nammineq inuttut ataasiakkaatut akiumaarparsi kisianni ullumikkut killiffik anguniarlugu imatut ullormiit ullormut, pinerinnaasimannavianngilaq. Ulla illit ullumikkut inissisimaffik anguniarlugu qanoq iliornikuuvoq soorlu sceneskrækkeqarlutit kisianni suli saqqummertarlutit. Oqaluttuassaaq, maanga Nuummut tikinngilaarlunga tassa oqaatigereerpara inuuninni naqqanninnikuuvunga uanga. Aqqusaagaqarnikuuvunga imaannaanngitsunik uanga nammineq inuttut nakkarlunga. Kinaassusera qimallugu. Taava maanga Nuummut pigama, tassa aalajangernikuuvunga imminut nassaareqqikkusullunga, imminut aperisarnikuuvunga kinaavunga, sunaana uanga soqutigiga. Taava taanna Connie eqqaasaatut, nuannaartorusakka kikkuuppat, soorlu erinarsorneq eqqarsaatigalugu, tassa erinarsorneq pulaffigingaatsiarpara tassani. Taava imatut, imminut unammillertalernikuuvunga, uanga nammineerlunga iliuuseqanngikkuma. Uanga nammineerlunga, imminut upperinngikkuma. Tassaneerusaaginnaavissinnaavunga killiffinni. Taamaammat imminut unammillingaatsiarnikuuvunga, tusaaqqusaarlunga, imminut ilinniarlunga kinaanerlunga. Taava paasiartornikuuara ilumut uanga nipilersorneq, erinarsorneq. Imatut taasinnaavat terapeeralugu. Qiimmassutigerujussuartarpara. Uanga nammineq silarsuanut pulasarpunga. Taamaalereeraangama angusaqarsimagaangama nuannaarujussuarneq qamuuna misigisarpara. Taamaasillugu nukittoriartorusaarnikuuvunga aamma paasiartornikuuakka nammineq kinaassuseqarlunga. Soorlu Connie oqartoq allanut naleqqersorniaruma, unatut ilinniarsaralunga. Imminut nassaarinavianngilanga. Taava imminut nassaariartorusaarnikuuvunga. Taava kinaassuseq paasiartorlugu. Taava massakkut mukillippunga. Sapigunnanga. Torrak, nuanneq. Connie, illimmi? Uanga annikitsuarannguanik aallartiffeqarnikuuvunga, aamma inornartoortarami annertoorujussuarmik anguniagaqarluni. Taava imminut naleqartinnissara taanna siulliullugu anguniaqqaarnikuuara, soorlu tarrarsuutinnut allannikuuara asavakkit. Taava imminut oqarfigisaqattaarlunga tarrarsuutikkut isigalunga. Taavalu soorlu imatut eqqarsartarnikuuvunga, qanoq aamma uanga. Soorlu ajukkuttuullunga. Taava kisianni mumisillugu. Qanoq aamma ajukkutissavit? Sooq ajukkutissavit? Ila imminut naleqartinneq taanna anguniaqqaarnikuuara. Taamaammat iluatsittutut misiginarpoq massakkut. Tassaniippasippoq killiffiga. Torrak. Ulla, ilaqutariittut immiussinissi arlaanni aamma qujanartumik pisoqarnikuusimavoq. Sunaana? Ja. Tassa CD-liatsinni imaat uani ilaavoq, ataatakkumma, ataatamma angajummalu pinnguarisimamikku ilisarnartorujussuaq erinaq Inga Poosikkut atugaat, Sha-la-la-la-la. Aap. Taanna. Taava nalunngisatsitut ila taanna sukariarnera, sha-la-la-la-la. Taamani pattannertaqarami. Taava tassa ilisarnartuutinniarlugu immiuttussaagatsigu. Tassa oqarpunga Aasianni immiussiartortarsimalluta. Taava suli uagut tikinngitsugut sunaaffa ataatakkukka immiusseqatitillu. Imaat piaarisarsimasut, tassami, vakami immiuttuusaarlutik, qanoq oqassanerpunga. Piaaralutik. Piaaralutik soorlu sukkut tamaanaannik pattattuusaartarlutik imaluunniit ilaartorlugit allanik tissinartunik. Sunaaffa taamatut iliorsimasut. Taava tassa piumaffigitilerpugut taanna pattannertaa immiutissagipput. Taava nerrivinnguuna ungullutigu, taava qulaani mikrofoni ilillugu arlaliulluta ammalortunngorluta. Taamatut pattalluta immiuttussaagatsigu. Taava anaanaga ungasiaalaarluni isuanut taakunga pilluni piareersimasorujussuugami. Piukkoortorujussuugami assut. Taava tassa utaqqeriarparput, taanna tikinnissaa utaqqeriarparput piareeqqalluta. Taava imaaliinnariartoq, aappi, taava anaanaga aallartikkami. Taavalu uagut akunnattoorluta pattaffiutissatsinnik tamatta pattanngitsoorluta anaanaga isigilerlutigu akunnattuungasorujussuuvoq. Taava anaanaga paasaqaaq: Suisi, pattasannginnassi. Taava piffissaq sivisoorujussuanngoriasaarluni immiunniarnera uffalu taamaaliinnartussaalerluta illangaarat. Tassungalu killilluta illalerlutalu. Nuanni taama. Taamaassaaq. Ja, tassa Mads Erniinnannguaq Facebookimi apeqqutisi samminialerpagut. Ja. Oqarnittut Facebookimi apeqqutisi samminialerpagut. Taava Rasmine Schultz imatut allassimavoq, tamassinnoorpasippoq una. Angorusutassinnik arlaannik angusaqarnikuuisi assersuut sunngussamaarnerluni takorluugaq angisuunngoraanni angullugu. Arlaat meeraallusi takorluugarsi piviusunngornikoq immaqa. Ulla. Jo, nuannernerpaajuvoq angorusuttakkannik angunikuusara, meeraallungaliunngikkaluarpoq kisianni erinarsornerup silarsuaaniittorujussuanngornikuullunga misigerusunnikuuara, Katuami soorlu scenemi appisimaartut nuannaartoralugit uanga aamma nammineq taanna misigerusullugu. Taava angunikuuara silamiukkunnut 2017-imi pulaartuugama erinarsoqataallunga. Taanna angusanni nuannariuaannarpara aamma tanngassimaarutigiuaannarpara. Connie, illit? Ui, asukiaq meeraaninni anguniagaqarnisimasannik eqqaamasaqarpallaanngilanga. Kisianni massakkut tassa immaqa assersuutigalugu isiginnaartitsisartunngorniarlunga aalajangerama taanna Aalajangiusimarujorujussuarnikuuara naammassissallugu. Taanna, ja. Torrak. Taava aamma una Johannes Silassen tamassi apeqqut. Kalaallit kikkut nuannaartoraasigit? Ulla illit. Uanga meeraallunga nuannaartorujuaannarnikuusara Marina. Aap. Tusarnaartorujussuusarnikuuara. Taava aamma Randi Broberg aamma nuannaartorusorujussuunikuuara. Taava aamma illit. Nuannaartorusorujussuuakkit. Erinarsortartunik. Connie illimmi? Uanga Ole Kristiansen nuannaartorusorujussuuara ugguuna taalliullaqqinnermik, imartoorujussuarnik, itisoorujussuarnik taalliaqarami tassa uannut nuannaartorinarnerpaavoq. Suu. Taava aamma una Dorthe Ali Christiansen Johansen tamassinnut. Misigisassinni suna quianarnerpaava? Arlarsikinaallartikkusunneq. Immaqa iluatsillugu eqqaaginnarsinnaavara, siorna Canadami pikkorissaagama isiginnaartitsisartunngorniartunik. Taava uanga tuluttut oqaatsit unammillernarilaartarakkit. Tassa tuluttuinnaq ingerlavugut oqalulluta taava pinnguaateqartussaagatta, atii ilikkarniarlugit, pinnguaat pappiara paaralugu taava allamik atimik taasinnginnerani, anaaniartartussaallugu niaquatigut. Taava taanna nassuiarniarsarigakku tuluttut. Taava uanga qaratsanni qamani ima nipeqarami pang taamatut oqartussaagama. Taava angut taanna isiginnaartitsisartunngorniartoq taanna assersuutigalugu oqarama tuluttut: "Then I banging you." Taava illarratilerami sunaaffa isumaqartoq niarsimallugu uanga. Ulla illimmi? Uanga tissigiuaannarlugu eqqaajuaannarpara Qaqqaalannguani filmiliortilluta, Eqalup filmiliortussaammat filmiliup nammineq paaralugu uunga illu. Taava kamakkami tassani scenemi. Taava isigalugu tissinartorujussuarmik filmiliuterujussuaq saani pillugu. Inuttaa pisorujussuaq kamattorujussuaq. Taava uanga illarusulertoortarama. Kiisa kamaatilerpaanga. Quianarsimassaaq isigalugu. Karina Carlsen, Connymut apeqqut. Qanoq Kunngu pinngorpa? Qangami 16-imi, ja. Taamani KNR-imi tassa annuffiunngimiikkallarama, soorunami isumassarsioqattaartarnikuuvugut suut takutissavagut. Taava aalajangerpugut inummik immikkuullarissumik pilersitsiniarluta. Eqqaamavara siullermik tassa studiami aalajangiuppara arnaassasoq. Pisuttarnissaa ujartaqattaarlugu pisoqattaarpunga studiami. Taava nassaareriasaarpara taanna pisuttariaaseq. Taava kinaassusaa ineriartorujoorpoq taassuma. Titusen aperisimavoq: Ulla, ataatavit qanoq aqartarpaatit? Apeqqut torrak. Tassani ataataga aqartoq aamma ilaaruminaatsorujussuuvoq. Nukannartorujussuarmik aqartarpaanga kisianni nukartaanngikkallarama aqaatigisorujussuara Nunu. Taava imaluunniit Tutu, apeqqut immaqa ataatama ulloq apeqqutaasarsimassaaq. Kisianni Nunu. Taava massakkut ajoraatik atorneruvoq. Una tassunga tuumassuteqariarmalinguppara. Larsine Nielsen, Ulla, Nunutissat aqaateqalereerpa? Tassami ullormut qanoq pinerpoq apeqqutaalluni suu aqarujoortarparput. Massakkut atulaartorujussuuvugut uarput soorlu tamattaalluta. Aa, peqataavit? Soorlu massakkut. Peqataavit? Taanna. Markus Poulsen tamassi aperisimavoq: Kalaalimernit suut mamarineruisigit? Connie, illit aallarteriaruit. Uanga mattak, tuttu, tingulaat, sava. Ammassaat mamarinngilakka. Ajoraluartumik. Mamarerusukkertaraluarpakka misilikkaangakkit kisianni qernertortaa taanna mamaannermi. Piiarla. Ullaillimmi. Aamma saat. Aamma saat mamarisorujussuuakka uanga. Kisianni tassami kalaaliminnga amerlanerpaartaa immaqa mamarivakka. Imatut. Apeqqutaavoq ulloq taanna suut nererusunnerunerikka immaqa. Ja. Facebookimi aperisimasut apeqqutissinneq qujanarujussuaq massakkumut angusinnaasagut taakkuupput. Kisianni imaassinnaavoq Connie ulloq arlaatigut periarfissaqassagussi apeqqutit misissuataarlugit akisinnaassagissi. Kisianni nipilersortunik tusaqqilerpugut, Rina takanna. Maannakkullu SMS-ersinnaaneq unippoq. Tremilu makitaasoq tassaavoq Jens Josefsen Nuumminngaanniit. Massakkullu unnuup ingerlanerani 1717-imut SMS-ernikut aamma pinnataavi qassit quniussanersut makitsissutigilaassavagut. Siullermillu unnuup itsimi makitaasoq tassalu Jens Isak Storch Qasigiannguaninngaanniit, illimmi taqassinnassuit? 6.000 kroner. Tullialu unnu to-mi makitaasoq tassalu Augustine Lynge Paamiuninngaanniit, illimmita qassinnalerpit? Eqqorpaalu 10.000 kroner. Taava tassa imaappoq unnu tre-mi makitaasoq Jens Josefsen, illit 4.000 kronerinnapputit, pilluaritsi. Massakkut naggasiinialissuugut Ulla aamma Connie. Ilisarisimasassinni attaveqarnikuuvugut. Taakkulu ilissi pillusi aamma oqaluttuarnikuupput. Siullermik Ulla, illit aappat Morten Fleischer ima oqaluttuarpoq. Ulla nalunngisarilerakkuli Danmarkimi eqqarsaatigisarnikuunngikkaluarpara qanoq ittuunersoq. Kisiannili massakkut aapparilernikuullugu takusinnaalernikuuara sunaaffaana tulluuttorujuulluta. Malugisalernikuugakkumi tamatta klodsiulaartuaannarluta. Tassami arlaannik nakkaasaqalaanngikkutta, kuisilaanngikkutta, nakkaatitsilaanngikkutta imaluunniit apulaanngikkutta arlaannik. Ilaatigut immitsinnut assortuutilerutta klodsiunerarlugu arlaat sivitsunngitsorlu arlaat assortuinikoq taamaalisarluni. Marluulluta taamaattuugatta nuannaraara, aamma tupinnassanngilaq nuunuutissarput taamaattuugaluaruni. Tassami tamatta taamaakkatta. Ulla asanaqaaq taamaattarami nuannaartaqaanga naapinnikuugakku. Klodsiulaarsimasutit sunaaffa. Ja. Ulluinnarsiutigisorujussuuara taanna. Ullumi suit? Ja. Assorsuutigiinnarlugu aatsaannguaq uani susoqartoruna pinerpoq imaalilaarniaraluarama suuffarsuaq tamaani ilannguttoq illarisuumaraluarpoq. Tassa taamaalaarfeqartuaannartuuvunga. Ja, ulluinnarni. Connie, illit kammalaatit Mia Sørensen ima oqaluttuarpoq. Connielu Aarhusimut atuariartoraluaratta sunaaffa naggataani feriamik taaginnarniarlutigu. Aarhusimiinnitsinni qimappiavinneq ajoratta immitsinnut tukkusaqattaattarluta. Kalaaliungaarattaasiit atualerniariutaa illaatissaqalereerluta. Ilinniartitsisutta kiinarsornera oqariartaasialu illakusuutigisaratsigu nipaarsaaqqusaasuinnanngorluta. Uagulluaasiit paasisinnaanngivillutigu sooq atuaqatitta quiattaffigineq ajoraat ilinniartitsisorput. Uffalu uagut tissigingaratsigu immitsinnut qiviaannarluta nipaattumik qilutsiliivittarluta. Ullaakkut cykelerlunga atuariartornikuullunga atuarfimminngaanniit aasiit aniinnarluta isumaqatigeeqaagut avissaarusannginnattaluaasiit isumaqatigiippugut Conniep cykelinik usissagaanga. Biilerpassuit saneqquasut ammut sisoqaagut, uanga illagaarama Connie illaqataasorujussuugunartoq. Conniep cykelit aqunniaraluarlugit balanceerutingajaqattaartoq. Allaannginnatta aatsaat cykelertaleqqaat. Kingorna paasileriallaratsigu inerteqqutaasoq cykelinik usiarneq. Ilinniartitsisorsi qanoq iliortarnikuugami? Oo, osuk. Nallu eqqaamanngilara uanga taannartaa. Asukkia. Sumi atuaqatiginikuuisi? Aarhusimi laborantinngorniarnikuugaluaratta. Naamillu uanga ilinniagasserigaangatta qiartalersuullugu, taakkua HO2+ tamakku kemikalia. Sunaaffa naamik. Sunaaffa naamerluinnaq. Ulla Connielu qujanarujussuaq unnummut peqatigigatsigut aammalu oqaluttuassaatissinnik aamma avitseqatigaluta. Qujanarujussuaq. Ilissilu isiginnaartut aamma unnummut qujanarujussuaq. Tassa tallimanngorpat unnummut Karsi Bingomi eqqorneqanngitsoortut 2.500 kronit makitsissutigisussaavugut. Taamanikkussamullu takuss. Unnuiaq aallakaatinneqareerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu.